Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass n lǧemɛa-yakini, 25 novembre 2022, attan d 9, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-awiɣ taḥawact isallen n wass-akini, ladɣa ddabex uḍar ass-akini, lferḥ ferḥayen, akken qqaren imezwura, kunṭan yimɣaren, ilemẓiyen, d wid meẓẓiyen complètement, imi la JSK ass-akini mačči terbeḥ kan, mačči dɣa tekkalifyi, terbeḥ, terbeḥ timlilit-ines tamezwarut dagi deg unnar umenzu n novembre, deg uḥric amenzu, Tilɣuɣa, dakini, deg unnar umenzu n novembre, acḥal ayakini tettraǧu ad d-tawi iswi i s ara terbeḥ timlilit, armi d ass-akini, ilmend n wass, mačči d ass, qqaren-as les 32e de finale, c'est les éliminatoires n teqbuct n ddabex uḍar tmurt n Lezzayer. Donc, nettat akked terbaɛt n la jeunesse n Tyaret, la JSM Tyaret. Ihi, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-iwwi Ben Saḥa di dqiqa tis 64, s yiwen uqerru, akka i d-tettwalim dakini, tteswira yeṭṭef-itt-id ufuṭugraf n la JSK, bien sûr, i d-ifkan tteswira-kini, dakini i d-yewwi iswi, iɛelli iman-is kter akk i wiyiḍ, y compris le gardien, donc yewwi-d iswi i s terbeḥ la JSK. Ass-agi, nezmer ad d-nini, c'est une victoire historique, axaṭer terǧa-tt terbaɛt n la JSK, terǧa bac ad terbeḥ timlilit-akini. Acḥal aya d ayen yeskecmen tarbaɛt di yiwet la crise multidimensionnelle, anda yekcem ccek s waṭas gar yimsebɣiyen, gar yimḍebbren, gar imyuraren, akken ur terbiḥ ara. Acḥal ayakini turar les matchs dakini ur terbiḥ ara, berra ur terbiḥ ara, terbeḥ yiwet temlilit, donc d waki d aɣbel i d-iḍran i la JSK ass-akini, donc d lferḥ d ameqqran imi i terbeḥ akkagi la JSK. D yiwen, d acu ara d-nini ɣef temlilit, c'est pas un jeu, mačči d urar lɛali ifazen, d acu, c'est le résultat qui compte di teswiɛin akka am tikini. Nwala mazal imi kra n yimyuraren ɣelṭen, ttaken ddabex i les adversaires, heureusement mačči zdat kan les Bois. Ass-akini Sidi Ṣaleḥ ur d-yeḥḍir ara di les Bois. Xas yeɛni aṭas i yerran llum fell-as, netta ur ilaq ara ad t-lumen aṭas, am netta am yimyuraren nniḍen. D acu d lɛali abeddel diɣenni, d lɛali ad syin akka deg gardien Meǧadel, i nwala yesɛa lkuraj, yettemmeɣ ɣef ubalun ad t-id-iṭṭef, iwala-t ar iqejjiren, iruḥ ar iqejjiren, iwala-t ar iqerra, iruḥ ar iqerra. C'est un bon gardien. Ncallah ad ikemmel akkagi, u ad ikemmel aktar. Donc, voilà d acu ara d-nini ass-akini diɣenni, llan des ratages. Nwala Mwaki yesɛa une occasion en or bac ad d-yawi le but, iɛedda weḥd-s, ad ikalmi kan ciṭuḥ iman-is, ad yesɛeddi abalun ɣer les Bois, netta yewwet-it mebɛid, yeffeɣ rrif upuṭu di dqiqa tis 26. Bien sûr, ad tafeḍ yezɛef, ad tafeḍ yeqlaleḥ ar daxel, neqlaleḥ yid-s. Dommage, akkagi, l'essentiel mbeɛd Ben Saḥa yewwi-d iswi i s terbeḥ la JSK. D ayen yessefraḥen. Donc, ad awen-id-fkeɣ kan la fiche technique parce que nenna-yas ad d-nuɣal akkit ɣef temlilit akini, bac ad teqqim deg umezruy n YouTube, amezruy n Kabylie News Télévision, ilaq ad d-nettaǧǧa akka later temlilit amek i tɛedda. Donc, voilà, nwala tamezwarut Ben Yusef, d netta i d-ikecmen capitaine i tikkelt tamezwarut, fkan-as donc le grade n capitaine. Akka tettwalim, markiɣ dihin am waki, rrati di dqiqa tis 26, Ben Saḥa yewwi-d di dqiqa tis 64. Wid i d-ikecmen, Ikand, Ikad Mejadel, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥkak, Ṭaleḥ, Ben Yusef, umbeɛd iremplasi-t Ɛlili di dqiqa tis 46, ikcem Mwaki diɣenni, iremplasi-t Bukru di dqiqa tis 82, Uld Ḥemmu, Gennina, Menṣuri, iremplasi-t Neccaṭ di dqiqa tis 92, Sanugu, iremplasi-t Ben Saḥa di dqiqa tis 55. Ma d le coach tessnem-t, d Ɛebdelqader Ɛemrani. Toujours la fiche technique, les arbitres d Ɛezrin, Ḥaǧim, Tizizwa, Ɛutman, Lamya, d tameṭṭut, d tilemẓit, d nettat i d le quatrième arbitre. Kulci iɛedda akken iwata, xas ttilin-d akka les protestations i les stades akk n tmurt n Lezzayer, les protestations, walaɣ lmatch-nni n Lbeyyeḍ akk d terbaɛt n Batna. Ad twaliḍ, wa yettɛeggiḍ sya, wa yessiwad sya, wa yettprotesti sya. Ur ẓriɣ ara les arbitres amek i ṣebbren akkit le climat-nni. Kul yiwen ansa d acu ara s-id-yini, kul yiwen ad s-yini akka, akka. Leɛǧayeb, leɛǧayeb ur ten-nettwali ara i les stades nniḍen, deg inurar nniḍen n tmurt n ddunit, i Lqaṭar akkagi, ad yessifli l'arbitre, ruḥ ad t'exécutiḍ. C'est un coup franc, c'est un coup franc, ulac lhedra. Nekni, kul yiwen akka icukk-it, keččini akka, c'est incroyable, leḥwayeǧ-akini amek i d-ttilint ɣur-neɣ, d leɛǧayeb, yeɛni, d ayen i remarquiɣ. Donc, d acu ara d-iniɣ, donc, tarbaɛt n la JSK terbeḥ ass-akini, tekkalifyi ɣer les prochaines étapes n la Coupe d'Algérie. Ad d-smektiɣ kan taqbuct n ddabex uḍar, ma tecfam, d'ailleurs walaɣ-tt même yiwet la page akka tesmekta-t-id, d ṣṣeḥ, teẓram la JSK, par deux fois éliminée-tt, télimini deg uḥric n 32 akini, 32e de finale. Deg useggas n 2018, d tarbaɛt-nni n Ɣris, ARB Ɣris, i irebḥen la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. Umbeɛd, deg useggas n 2020, donc Ɣris ass n 18 décembre 2018, terbeḥ la JSK, télimini la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. Umbeɛd di la Coupe d'Algérie n 2020, ass n 5 yennayer, le 5 janvier 2020, télimini-tt Ɛin Mlila, l'AS Ɛin Mlila, s yiwen yiswi ɣer ulac. Aseggas-akini, akken teẓram, mbeɛd deg imir, tettili, c'est la Coupe de la Ligue, ulac la Coupe d'Algérie, c'est la Coupe de la Ligue. Aseggas-akini tuɣal-d la Coupe d'Algérie, neɣ taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, atan tekkalifyi, c'est déjà quelque chose yessefraḥen. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ, surtout ɣef temlilit-akini. Neḍmeɛ imahat rrbeḥ-agi terbeḥ la JSK ad tessers cwiya lehna di terbaɛt, di les supporters. Tella kan diɣenni yiwet lḥaǧa, balak ad tt-id-nini, llan kra n yimyuraren i d-issuli, neɣ i d-ikecmen i tikkelt tamezwarut, issuli-ten-id Mass Ɛemrani, d Bukru, Buda, Nayet Salem, malheureusement ur yurar ara Nayet Salem, lweqt-igi neḍmeɛ ad t-nwali ad yurar ula d netta, axaṭer yetturar mliḥ di la réserve. Uld Ḥemmu, Neccaṭ i d-yuɣalen, voilà, Ḥadid, Mejadel, d wikini yuqmen. Wid iɣaben, bien sûr, Sidi Ṣaleḥ, Buxencuc, Crayṭiya, Suyad, Nezla, teẓram akken nutni uqmen, blessin, xedmen des opérations, donc nutni ad iḍul lweqt tuɣalin-nsen. D acu nettmenni-yasen ḥellu s lɛejlan. Watara diɣen ulac-it ass-akini, ffɣen lexbarat, qqaren waqila yerza ɣer tmurt-is. Voilà, Ḥerrag diɣenni ur d-yekki ara, d Ɛlili, niqal d netta ara d-iruḥen ad yurar di les 18 i d-yewwi Ɛemrani. Taggara, yenna-yas ad d-yawi d Ɛlili, ur neẓri ara d acu n ssebba. Lmuhim, voilà, wid i d-yekkan, wwiɣ-awen-id l'essentiel ɣef waya. Tura, ad nwali d acu trebbuyaɛ i qualifiyen. Pour le moment, ur d-yeffiɣ ara grand chose, menɣir kra, akka d-tettwalim ar deffir-i, tettbin-d tteswira n warrac n Uqbu, arrac n Uqbu i qualifiyen akka la photo-yakini i d-tefka dɣa l'Olympique Aqbu officiel, imi éliminin Lmuludya n Wehran dihina, mbeɛd imi fuken lmatch yiwen yiswi ɣer wayeḍ, di taggara, à la fin, éliminer Lmuludya n Wehran di les tirs au but, 5, nutni sejlen 5, enregistré 5, ma d Lmuludya n Wehran wwin-d 4, donc tekkalifyi terbaɛt akini l'Olympique Buqbu. Neḍmeɛ ad taẓ ar zdat, ad sen-nini félicitations ula d nutni, akka i d-tettwalim di tteswira-yakini. Voilà. Timliliyin nniḍen i d-yellan, nniɣ-awen Batna tilimini deg unnar-is, zdat n Muludya n Beyyeḍ, sin yiswiyen ɣer yiwen, d yiwet n temlilit anda uraren nned ɣer nned, taggara tkalifyi d Lbeyyeḍ. Diɣenni di Mustɣanem, Mustɣanem tilimini Lwidad n Tisemsilt, les tirs au but, 4 yiswiyen ɣer sin, donc ffɣen-aɣ-id kan les résultats-yakini pour le moment, d aya i ɣ-id-yewwḍen les résultats n teqbuct n ddabex uḍar tmurt n Lezzayer, d wiki kan i d-yewwḍen. Azekka ad d-nuɣal ad d-nawi un peu plus ɣef temliliyin i d-yellan anda nniḍen, mačči d yiwet, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tent-id-ssaliɣ dakini, la coupe, ad d-walim qwant, ɛla kulli ḥal. Surfet-iyi dqiqa, ma ssawḍeɣ ad tt-ssaliɣ. Donc, voilà. Hantah temliliyin i d-yellan normalement ass-akini, ḥaca tihna insi Magra, donc, tamezwarut, timezwura n la JSK, bien sûr, tekkalifyi zdat la JSM Tiaret, Lmuludya n Wehran tilimini sɣur l'Olympique Aqbu, la JS Ɛẓazga akked la JS Gir azekka ar urarent dakini deg unnar umenzu n novembre. La JS Ɛẓazga ad turar azekka dakini deg unnar umenzu n novembre, ma tebɣam ad twalim le match akini, d lɛali, c'est intéressant. Donc, le match akini insi Magra Muludya n Lezzayer yettwawexxer arma d ass n 9 décembre, ɛla ḥsab akken i t-id-wwi, akken i t-id-wwin, la LFP tanonsi-t-id. Celɣum Lɛid ad urarent, donc, normalement, azekka, akked Sṭif, Sur Lɣezlan akked Cclef, ass-akini, Xencla akked Tizi Ɣennif, Interrégion, CRB akked Lɛelma, Skaf Xmis Melyana akked l'US Biskra. Taki c'est intéressant ad nẓer le résultat-ines, axaṭer tin ara irebḥen, tinna i d wara turar le prochain tour, la JSK yid-s, Paradou akked Widad Mustɣanem. Donc, tella l'US Mustɣanem, tella Lwidad Mustɣanem, i d-icba Rebbi, hein. Donc voilà, l'IRB Meɣniya ad turar nettat d l'USMA Alger, RC Arba ad turar nettat d Ɛin Ṣefra. Melmi d-ffɣen les résultats, ad ten-id-nawi, bien sûr, ad ten-id-twalim dakini di la chaîne-nneɣ, la chaîne anda i d-nettawi les informations di kul mkan, kul ma d-awḍen l'information officielle, ur nettḍeyyiɛ ara iman-nneɣ di les considérations sya u sya. Donc, ilaq ad d-nawi l'information officielle, kul ma yella kra ad t-id-nawi, bien sûr, ḥaca ayen ɣ-ifuten akkagi. Donc, voilà d acu ara d-nini. Qqim kan di les résultats. Les résultats, ass-agi turar terbaɛt taɣelnawt n Maǧid Bugerra, les locaux, turar texṣer zdat Lkuwit, yiwen yiswi ɣer ulac, urarent deg unnar umi qqaren Dubai Police Stadium di les Émirats Arabes Unis. Donc, texṣer terbaɛt n Maǧid Bugerra, yiwen yiswi ɣer ulac. Mbeɛd imi terbeḥ contre la Syrie, akked iɣenni terbeḥ contre la Syrie, yiwen yiswi ɣer ulac. Terbeḥ contre la Sierra Leone, tlata yiswiyen ɣer ulac. Akken teẓram, tettheggi yiwen championnat des nations dakini, l'Afrique, ass n 13 ayma d 18, ass n 13 furar, ayma, ass n 13 yennayer, ayma d 18 furar i d-iteddun. Ad ikkint deg-s 18 tmura, ttwawezɛent ɣef tlata les groupes n rebɛa trebbuyaɛ, akked sin les groupes n tlata trebbuyaɛ, umbeɛd ad ɛeddint si les éliminatoires, si des